Aujourd'hui, nous vous emmenons à Goma, en République démocratique du Congo. Une ville où la musique est plus qu'un art, c'est un refuge, une arme, parfois, une malédiction. Voici l'histoire de Mwamba, un jeune guitariste prêt à tout pour atteindre la gloire. Il pensait signer pour un avenir, mais il a scellé sa propre tragédie. Les projecteurs inondent la scène d'une lumière chaude, reflétant la sueur qui perle sur le front de Mwamba. La salle entière vibre au rythme de sa guitare, et les cris de la foule se mêlent aux battements sourds des basses. Dans les premiers rangs, des visages en transe, des mains levées, des regards pleins d'admiration. Mais lui ne les voit pas vraiment. Ses yeux, comme aimantés, restent fixés sur une silhouette immobile au fond de la salle. Un vieil homme assis, le dos légèrement voûté, les mains croisées sur une canne. Son père. Autour de la scène, Goma respire au même tempo que la musique. Les échos des notes franchissent les murs du théâtre et se mêlent au bruit familier de la ville. Moteur de mototaxi, voix qui marchandent dans la rue, crépitement des braises des vendeurs de brochettes. Ici, la musique n'est pas qu'un divertissement, c'est une bouée dans un lac agité, un souffle qui maintient les cœurs hors de l'eau. Mwamba le sait, car il a appris très jeune à accorder ses cordes comme d'autres accordent leurs prières. Son père lui avait transmis plus qu'un savoir-faire, un sens de la dignité, une exigence dans chaque note. Chaque accord qu'il joue ce soir est un hommage à ses soirées d'autrefois, dans leur petite maison aux murs écaillés, où la guitare réchauffait plus que les couvertures. Mais, au milieu de cette célébration, un point invisible se loge dans chaque vibration des cordes. Car derrière ce triomphe, il y a une vérité que personne ici ne devine. Un fil invisible, tendu entre lui et cet homme assis dans l'ombre, qu'il n'a pas le droit de rompre. Ses doigts glissent sur les cordes comme si chaque note était une question, et au fond de son regard brille la certitude qu'à la fin de cette nuit, il devra payer le prix de sa musique. Un prix que même la gloire ne pourra effacer. Dans le quartier de Katindo, à Goma, les maisons se serrent les unes contre les autres comme pour se protéger du vent qui balaie la ville. Les après-midi, le bruit des enfants qui jouent dans la poussière se mélange au grondement lointain du volcan Nyiragongo et aux échos secs des armes qui, parfois, brisent le silence. Au milieu de ce chaos quotidien, Mwamba, 13 ans, s'assoit souvent sur un vieux tabouret bancal, observant son père accorder une guitare usée dont les cordes brillent sous la lumière du soleil. Cet instrument, pour lui, est plus qu'un objet, c'est la porte vers un monde où le danger s'efface. Son père, autrefois musicien recherché dans les bars de Bukavu et Goma, avait vu sa carrière s'éteindre avec la guerre et la pauvreté. Mais chaque soir, il jouait quand même. Les notes semblaient recouvrir les fissures des murs et apaiser les disputes des voisins. Un soir, alors que la pluie martelait la tôle du toit, son père lui tendit la guitare. « Essaie, Mwamba. Laisse tes doigts parler. » Ce fut le premier contact. Le bois chaud, l'odeur des cordes métalliques, et cette sensation étrange que l'instrument avait attendu ses mains depuis toujours. Au début, Mwamba eut peur d'abîmer la guitare. Il regardait ses mains fines, incertaines, comme si elles n'étaient pas faites pour cet outil précieux. Mais sous les encouragements silencieux du regard paternel, il gratta timidement une corde. Le son, encore maladroit, résonna pourtant comme un petit miracle dans la pièce. Ce fut comme si le vacarme du dehors avait reculé d'un pas. Les rafales, les voix excitées, tout sembla se mettre en veille. Pour la première fois, Mwamba sentit que lui aussi pouvait fabriquer un bout de silence au milieu du tumulte. Dès lors, il demanda à apprendre. Il rentrait en courant pour retrouver la guitare. Ses doigts s'endurcissaient, sa mémoire se garnissait de mélodies simples. Un samedi, son père, fier, l'amena jouer devant quelques voisins réunis autour d'un brasero. Mwamba, tremblant, laissa ses doigts tracer des accords hésitants. Mais quand il vit les visages s'adoucir et les conversations s'interrompre, il comprit que la musique avait un pouvoir qu'aucun discours ne pouvait égaler. Les soirs sans pluie, Mwamba et son père s'installaient sur le petit perron, guitare entre eux, tandis que le soleil disparaissait derrière les collines volcaniques. Les lueurs orangées baignaient les rues, et les bruits de la ville se faisaient plus lents, presque fatigués. C'était leur moment. Ni la faim, ni les dettes, ni même les grondements de la guerre n'avaient droit de citer pendant ces heures-là. Dans l'ombre naissante, son père lui parlait de la musique comme d'une langue que seuls les cœurs blessés savent parler. Les accords, c'est facile, Mwamba. Ce qui est difficile, c'est de jouer la vérité. Peu à peu, les leçons devinrent des conversations profondes. Son père lui racontait comment, jeune, il avait traversé le Congo avec sa guitare sur le dos, jouant dans des fêtes, des mariages, parfois même dans des villes inconnues où personne ne parlait sa langue. Il lui expliquait que chaque note avait un poids, et que certaines pouvaient guérir plus vite que des médicaments. Mais il ajoutait aussi, d'un ton plus grave, que la musique pouvait briser un homme si elle servait de monnaie d'échange avec de mauvaises mains. Mwamba écoutait,
notant chaque mot comme on grave une marque au fer. Ses paroles s'enracinaient en lui comme une seconde éducation. Ce n'était pas seulement son père qu'il voyait devant lui, mais un guide, un passeur de lumière dans un monde où les ténèbres se faufilaient partout. Pourtant, dans les silences, Mwamba sentait une inquiétude croissante. Les repas devenaient plus simples, parfois seulement du manioc et un peu de feuilles. Les chaussures de son père se perçaient, mais il ne se plaignait jamais. Mwamba comprenait que la pauvreté s'installait pour de bon, mais il s'accrochait à ces instants comme à une corde tendue au-dessus du vide. Un soir, alors que le ciel passait du rouge au noir, son père interrompit un morceau et fixa la colline à l'horizon. Un jour, tu joueras devant des foules que tu ne peux pas imaginer. Mais promets-moi que tu n'oublieras jamais d'où tu viens. Mwamba acquiesça, incapable de répondre. Il ignorait que cette promesse deviendrait, avec le temps, un poids lourd à porter. Dans quelques années, un événement brutal viendrait briser leur quotidien, et la musique ne suffirait plus à recoller les morceaux. La pluie tombait depuis 3 jours sans interruption. Les toits en tôle tintaient comme des tambours nerveux, et les rues de Goma s'étaient transformées en torrents boueux. Ce soir-là, Mwamba, 18 ans, était à l'école quand un grondement profond secoua le sol. Ce n'était pas un coup de canon, ni un tremblement de terre, c'était un son lourd, continu, qui semblait venir des entrailles de la montagne. En quelques minutes, la nouvelle se répandit, un PAN de la colline s'était effondré, ensevelissant plusieurs maisons. Parmi elles, celle de ses parents. Les jours suivants furent flous, comme noyés dans un brouillard épais. La maison était détruite, la famille hébergée chez une tante. Les repas étaient silencieux, son père jouait à peine. Mwamba se surprenait à chercher le regard de sa mère dans la foule, oubliant un instant qu'elle ne reviendrait pas. L'école devint secondaire, presque inutile. Les cahiers lui paraissaient vides, sans valeur. La musique, en revanche, devenait un refuge plus pressant, un espace où il pouvait déposer ce poids qui l'écrasait. Mais il sentait aussi que la réalité allait bientôt lui imposer des choix radicaux. La saison des pluies prit fin, mais pas celle des difficultés. Mwamba passa de petites scènes improvisées au coin de rue à des invitations pour jouer dans de modestes bars de Goma. Chaque accord semblait porter un morceau de sa mère, comme si elle l'écoutait quelque part. Mais derrière chaque note se cachait une vérité brutale, il n'était pas prêt pour ce que la ville allait lui offrir. Dans les bars, les opportunités n'étaient pas toutes propres, et certaines promesses avaient un arrière-goût dangereux. La nuit à Goma avait son propre rythme. Les rues s'illuminaient de néons clignotants, les rires se mêlaient aux moteurs des mototaxis, et la fumée des grillades envahissait l'air. C'est dans cette atmosphère que Mwamba faisait ses débuts dans les bars locaux. Les petites scènes, souvent improvisées dans un coin, sentaient la bière renversée et le bois humide. Le public, parfois ivre, parfois attentif, réagissait aux premières notes comme si elles leur rappelaient quelque chose d'oublié. Mwamba jouait, concentré, tandis qu'au fond de la salle, son père restait assis, les mains jointes, veillant sur lui comme un gardien silencieux. Ce refus renforça son admiration pour son père, mais il sema aussi un doute. Combien de temps pourrait-il continuer à jouer honnêtement dans cette ville, où la musique semblait parfois se négocier comme une marchandise douteuse? Les cachets étaient maigres, les repas encore plus. Parfois, il rentrait avec juste assez pour payer un repas du soir. Pourtant, chaque fois qu'il voyait le sourire discret de son père en le regardant jouer, il savait que cette voix, bien que lente, était celle qui gardait son âme intacte. Mais cette conviction commençait à être mise à l'épreuve. Il choisit de multiplier les concerts, acceptant même des bars où la sécurité laissait à désirer. Plus il jouait, plus il entendait parler d'autres artistes qui, du jour au lendemain, passaient de l'ombre à la lumière. La rumeur circulait, il existait un moyen plus rapide de percer. Certains prétendaient que c'était grâce à un producteur influent, d'autres parlaient de pacte ou de rituels chuchotés dans des lieux secrets. Mwamba préférait ne pas y croire, mais au fond de lui, la curiosité commençait à gratter. Un soir, après un concert particulièrement difficile dans un bar surpeuplé, un inconnu s'approcha de lui. Grand, élégant, vêtu d'un costume sombre, il lui glissa quelques mots à l'oreille avant de disparaître dans la foule. « Quand tu seras prêt à tout changer, tu sauras où me trouver. » Mwamba resta figé, incapable de répondre. En rentrant chez lui, il trouva son père déjà endormi, la guitare posée à côté de lui. Ce qu'il ignorait, c'est que cette rencontre marquait le premier pas vers une route dont il ne pourrait plus jamais revenir. Ce fut d'abord une toux légère, presque discrète. Puis, avec les semaines, elle devint plus profonde, plus grave, comme si chaque respiration arrachait quelque chose de ses poumons. Mwamba, alors âgé de 22 ans, observait son père lutter pour reprendre son souffle après avoir simplement marché quelques mètres.
L'homme qui, autrefois, tenait des nuits entières à jouer la guitare semblait s'essouffler en accordant ses cordes. Et au-delà de la douleur physique, Mwamba voyait une autre réalité s'imposer. Les soins coûtaient cher, et dans une ville comme Goma, la maladie pouvait vous ruiner bien plus vite que la guerre. Un médecin local confirma ce qu'il craignait, un traitement était possible, mais nécessitait des visites régulières et des médicaments onéreux. Les économies déjà maigres s'évaporaient en quelques semaines. Mwamba jouait chaque soir, parfois 2 fois dans la même journée, courant d'un bar à l'autre, acceptant même de se produire gratuitement juste pour espérer un pourboire. Les billets froissés et les pièces récupérées ne suffisaient jamais à couvrir la facture de la pharmacie. Chaque matin, il voyait son père avaler ses comprimés en silence, comme s'il avait honte de coûter si cher. La frustration montait en lui comme une marée sombre. Il s'en voulait de ne pas pouvoir offrir plus, mais il refusait de montrer son désespoir à son père. Chaque performance devenait un combat, sourire au public, cacher la fatigue, et revenir chez lui pour trouver son père affaibli. Les rares moments où il le voyait sourire étaient ceux où Mwamba jouait une vieille chanson qu'il partageait depuis son enfance. Mais même dans ces instants, il sentait que le temps leur échappait, et qu'aucun accord, aussi beau soit-il, ne pouvait ralentir la maladie. Alors, il décida d'élargir son terrain de jeu. Il se mit à jouer dans les marchés, sur les trottoirs, aux abords des gares routières. Il tentait de capter chaque passant, de vendre un morceau de musique contre quelques pièces. Parfois, des touristes étrangers lui donnaient un peu plus, intrigués par son talent. Mais le soir, en comptant les gains, il réalisait que ce n'était toujours pas suffisant. Il se mit aussi à fréquenter les coulisses des festivals locaux, espérant décrocher un engagement mieux payé, sans savoir qu'il se rapprochait, pas à pas, d'un cercle bien plus sombre. Un soir, alors qu'il jouait près du marché central, il sentit un regard lourd posé sur lui. Relevant la tête, il aperçut, au loin, la silhouette familière du grand homme en costume sombre, celui qui lui avait parlé des mois plus tôt dans un bar. Il ne s'approcha pas cette fois, mais son simple sourire semblait dire « Je sais que tu es prêt à écouter ». Mwamba frissonna. De retour à la maison, il trouva son père endormi sur sa chaise, la guitare posée contre lui comme un bouclier inutile. Il comprit que la suite allait demander plus que du courage. La nuit était tombée sur Goma, mais le centre-ville restait animé. Mwamba venait de terminer un set dans un bar discret, situé à l'angle d'une ruelle éclairée par un unique lampadaire. Alors qu'il rangeait sa guitare, il le vit, le même homme en costume sombre, grand, silhouette parfaitement droite malgré l'heure tardive. Ses chaussures brillaient, sa montre captait la lumière comme une lame. Son visage, à moitié dissimulé sous l'ombre d'un chapeau, semblait étudier pour ne jamais révéler ses pensées. Il s'approcha lentement, comme quelqu'un qui savait que l'autre ne pouvait pas lui échapper. Il se présenta comme un homme qui sait reconnaître le vrai talent. Sa voix, grave et lente, portait une assurance inhabituelle. Il parla de concerts à Kinshasa, de voyages à Kigali et Nairobi, de salles pleines à craquer, d'argent assez pour ne plus jamais se soucier des factures médicales de son père. Tu pourrais offrir une vie meilleure à ta famille, Mwamba. Mais pour ça, il faut que tu acceptes ma façon de faire. Il ne donna pas plus de détails, laissant ses promesses flotter dans l'air comme un parfum trop sucré pour être honnête. Mwamba sentit son cœur se serrer. Tout ce que l'homme décrivait ressemblait à ses rêves les plus intimes, mais la manière dont il parlait, le ton presque hypnotique, éveillait sa méfiance. Les paroles de son père lui revinrent, « Ne joue jamais pour ceux qui veulent t'acheter, joue pour ceux qui t'écoutent. » Il sourit poliment, refusa et s'éloigna. Pourtant, sur le chemin du retour, ces images de salles bondées et de billets de banque ne le quittaient pas. C'était comme si l'homme avait planté une graine dans son esprit, une graine qui, malgré lui, commençait à germer. Il choisit de ne plus fréquenter les bars où il risquait de croiser cet homme. Pendant plusieurs semaines, il se concentra sur ses petites scènes habituelles et ses performances de rue. Mais la réalité financière le rattrapait. Les médicaments de son père coûtaient toujours plus cher, et les contrats honnêtes se faisaient rares. Un soir, après un concert mal payé, il retrouva sur sa chaise un billet plié en deux, « Je peux t'ouvrir la porte. Tu sais où me trouver. » Aucun nom, aucun numéro, juste cette phrase. Mwamba comprit que l'homme n'avait pas abandonné. Les jours suivants, il remarqua des visages inconnus dans son public. Des hommes qui ne parlaient pas, qui se contentaient de l'observer. Un soir, l'un d'eux l'attendit à la sortie et lui transmit un message. « Il veut te voir. » Cette fois, il ne parle pas d'attendre. Mwamba rentra chez lui, troublé. Son père dormait profondément, la guitare posée à portée de main. Dans le silence, il se demanda combien de temps il pourrait encore résister à cet appel qui se faisait chaque jour plus pressant. La frontière entre refus et tentation devenait de plus en plus floue.
Le matin où tout bascula, 2 hommes en uniforme vinrent frapper à leur porte. Sans un mot, ils remirent à Mwamba un avis d'expulsion. 3 jours pour quitter les lieux. Les loyers impayés s'étaient accumulés, et le propriétaire n'avait plus de patience. La maison qui avait vu grandir ses chansons, ses rires et ses larmes allaient leur être arrachée. Son père, déjà affaibli, resta assis, la guitare sur les genoux, incapable de réagir. Pour Mwamba, ce n'était pas seulement un toit qu'on leur prenait, c'était le dernier repère qui lui donnait encore l'impression d'avoir une vie stable. Ils se retrouvèrent dans une petite chambre louée à la nuit, au-dessus d'un bar bruyant. Mwamba, désespéré, sortit chaque jour avec sa guitare pour jouer dans les rues. Les coins près du marché et des gares étaient les plus rentables, mais aussi les plus dangereux. Les poches de sa chemise se remplissaient de pièces et de billets froissés, vite dépensés pour acheter de quoi manger et payer un lit pour la nuit. Pendant ce temps, la santé de son père se dégradait. Les crises de toux devenaient plus violentes, parfois accompagnées de vertiges qui le clouaient au lit des heures entières. Chaque note jouée dans la rue devenait une supplique silencieuse. Mwamba se sentait piégé dans un cercle sans issue. Jouer plus pour gagner plus, mais s'épuiser au point de perdre sa voix et sa force. Les passants le voyaient sourire, mais derrière ce masque se cachait un abîme de peur. Il craignait chaque nuit de se réveiller et de trouver son père sans vie à ses côtés. La promesse qu'il s'était faite de réussir honnêtement commençait à se fissurer. Les souvenirs des paroles du producteur revenaient, cette voix grave lui promettant qu'une autre voie était possible. Pour repousser la tentation, Mwamba tenta d'obtenir un petit contrat dans un hôtel de la ville. Mais l'employé à qui il s'adressa haussa les épaules. Ces scènes-là sont déjà prises, à moins que tu connaisses quelqu'un. Il comprit que, dans ce milieu, le talent ne suffisait pas. Les jours passaient, la fièvre de son père montait, et les médicaments manquaient. Mwamba se mit à calculer combien il aurait pu obtenir si seulement il avait accepté l'offre du producteur. Ce chiffre imaginaire hantait ses nuits, comme un refrain qu'on n'arrive pas à oublier. Un soir, alors qu'il jouait sous un porche pour éviter la pluie, une voiture noire s'arrêta devant lui. La vitre côté passager s'abaissa, et dans la pénombre, il distingua le visage du producteur. Un simple signe de tête, puis la vitre remonta et la voiture s'éloigna lentement. Mwamba resta figé, trempé jusqu'aux os, incapable de bouger. Ce geste muet sonnait comme un rappel, la porte restait ouverte, mais pour combien de temps encore ? La pluie tombait fine ce soir-là, recouvrant Goma d'un voile gris. Mwamba rentrait d'une longue journée à jouer sous des abris improvisés, trempé et vidé de toute énergie. En arrivant près de la petite chambre qu'il louait, il trouva le producteur adossé à un mur, un parapluie noir au-dessus de lui. Son costume impeccable contrastait avec la boue des rues. « Il est temps qu'on parle vraiment », dit-il d'une voix qui ne tolérait pas de refus. Mwamba sentit ses muscles se raidir. Cette rencontre, il l'avait redoutée autant qu'espérée. Il savait qu'après cette nuit, il ne pourrait plus revenir en arrière. Ils s'assirent dans un café presque vide. Le producteur posa ses mains sur la table, croisant les doigts. « Je peux t'emmener là où tu dois être. Mais il y a un prix. » Mwamba fronça les sourcils. L'homme parla alors d'un « sacrifice nécessaire », d'un pacte ancien que certains artistes avaient accepté avant lui. Ces mots étaient voilés, mais assez clairs pour qu'on comprenne, rien n'était gratuit. Si tu veux que ton père vive, si tu veux que ta musique traverse les frontières, tu dois être prêt à donner quelque chose que tu ne pourras jamais reprendre. Mwamba sentit une sueur froide couler le long de sa nuque. Il pensa à son père, affaibli, dormant seul dans cette chambre glaciale. Il imagina ses concerts dans des villes étrangères, l'argent qui paierait les soins, la dignité retrouvée. Mais une part de lui se souvenait des avertissements paternels, de ces phrases qui disaient que tout ce qui vient trop vite se paie trop cher. La peur et l'espoir se disputaient chaque battement de son cœur. Les yeux de l'homme en face de lui semblaient lire ses pensées, comme s'il savait déjà quelle décision il prendrait. Le producteur se leva, glissa une carte sur la table et dit simplement « Demain, minuit. Si tu n'es pas là, l'offre disparaît. » Puis il sortit, laissant derrière lui l'odeur subtile d'un parfum étranger. Mwamba resta seul, la carte entre les doigts, incapable de la poser. Cette nuit-là, il rentra en silence, observa son père endormi, et s'assit près de lui. Les notes d'une vieille chanson leur servaient de berceuse. Mais au fond de son esprit, la décision se formait. La tentation avait désormais plus de poids que la peur. À minuit, il n'avait toujours pas trouvé le sommeil. La pluie avait cessé, et un silence lourd recouvrait la ville. Il prit la carte, la glissa dans sa poche et sortit discrètement, fermant la porte derrière lui. Ses pas résonnaient dans les rues vides, chaque écho le rapprochant de ce rendez-vous.
Il savait que ce qu'il allait accepter n'était pas qu'un simple contrat, mais il ne savait pas encore à quel point cela changerait le cours de sa vie, et celle de son père, pour toujours. Le lendemain du rituel, Mwamba se réveilla étrangement léger, comme si ses muscles avaient été libérés d'un poids invisible. Sa respiration était profonde, ses gestes plus assurés. Ce soir-là, il monta sur scène dans un petit bar du centre-ville. Dès les premières notes, il sentit une énergie circuler dans ses doigts, une précision qu'il n'avait jamais connue. Les accords étaient plus clairs, sa voix plus puissante, et chaque regard dans la salle semblait capté par sa présence. Même les habitués distraits, accoudés au comptoir, se tournèrent vers lui. C'était comme si la musique elle-même le poussait vers l'avant. En rentrant, il trouva son père assis sur le lit, un sourire discret aux lèvres. « J'ai moins mal aujourd'hui, et je respire mieux, » dit-il, presque surpris. Mwamba resta figé, son esprit cherchant une explication rationnelle. Était-ce un simple hasard, ou le premier signe du pacte qu'il avait signé? Les jours suivants confirmèrent le changement. Son père se levait plus tôt, mangeait mieux, et retrouvait un peu de sa vigueur d'antan. Pendant ce temps, Mwamba recevait des appels inattendus, invitations pour des concerts mieux payés, promesses d'événements prestigieux dans des hôtels et festivals. Cette réussite soudaine avait un goût étrange. Mwamba se réjouissait de voir son père retrouver des forces, mais au fond de lui, il savait que ce n'était pas un miracle innocent. Chaque fois qu'il jouait, il ressentait un frisson, un mélange d'extase et de malaise, comme si une partie de lui-même se consumait pour nourrir cette énergie nouvelle. Le souvenir de la salle aux bougies et de la signature ensanglantée revenait la nuit, dans des rêves où il entendait des murmures incompréhensibles. Mais au réveil, les applaudissements et l'argent facile semblaient effacer ses doutes, temporairement. Plutôt que de reculer, Mwamba décida de surfer sur cette vague. Il accepta toutes les invitations, remplissant son agenda de concerts à Goma, Bukavu et même à Kinshasa. Les salles étaient pleines, les cachets multipliés par 10. Son nom commençait à circuler dans le milieu musical congolais comme celui d'un talent à surveiller. Les journalistes locaux écrivaient sur l'étoile montante, dont la voix et la guitare semblaient hypnotiser le public. Mais derrière cette ascension, il gardait le secret du pacte, n'en parlant à personne, pas même à son père. Il avait franchi la ligne, et décidé de continuer à avancer. Le soir après un concert triomphal, le producteur vint le féliciter en coulisses. « Ce n'est que le début », dit-il en lui tendant un billet d'avion. Destination, Nairobi. Mwamba le prit, sentant une pointe d'angoisse sous l'excitation. Plus il montait, plus il avait la sensation que la descente serait brutale. Son père, assis dans un coin de la loge, le regardait avec une fierté mêlée d'inquiétude, comme s'il percevait, sans le savoir, l'ombre qui planait derrière cette gloire soudaine. En 2 ans, Mwamba était passé des coins de rue poussiéreux de Goma aux grandes scènes illuminées de Kinshasa, Kigali et Nairobi. Les écrans géants diffusaient son image à des milliers de spectateurs, les mains levées, reprenant ses chansons mot pour mot. Sous les projecteurs, il se sentait invincible, porté par une vague qui semblait ne jamais devoir retomber. Les billets de banque s'empilaient dans ses poches, et son nom circulait dans les magazines et sur les ondes radio. Mais chaque fois que les applaudissements s'éteignaient, un silence lourd lui rappelait que tout ce faste reposait sur un secret inavouable. Ses tournées étaient un enchaînement de vols en première classe, d'hôtels luxueux et de repas somptueux. À Nairobi, il joua devant une foule si dense qu'il ne distinguait plus les visages, seulement une mer de lumières agitées au rythme de sa musique. Pourtant, au milieu de cette euphorie, il remarqua que ses conversations avec son père se faisaient plus rares. Les appels étaient courts, souvent limités à un « comment ça va », suivi d'un « prends soin de toi ». Le lien qui les avait unis autour de la guitare semblait s'effriter, comme si la gloire avait placé une distance invisible entre eux. Mwamba oscillait entre fierté et inquiétude. Voir des foules chanter ses paroles lui donnait l'impression d'avoir atteint son but ultime. Mais il y avait ce vide, cette sensation qu'il laissait quelque chose derrière lui à chaque voyage. Il pensait à son père, désormais moins énergique qu'au début de sa guérison, et se demandait si ses tournées ne consommaient pas plus que sa propre force. La culpabilité le suivait comme une ombre, mais il la noyait dans le travail, persuadé qu'il pourrait rattraper le temps perdu plus tard, un plus tard qui semblait toujours reculer. Plutôt que de ralentir, il intensifia encore son rythme. Il accepta des collaborations avec des artistes renommés, multiplia les apparitions médiatiques et investit dans des clips somptueux. Son image devenait celle d'un prodige, d'un phénomène irrésistible. Les offres affluaient, et il disait oui à tout. Ses managers, ses musiciens, son équipe le suivaient dans cette frénésie, mais aucun ne connaissait la véritable origine de son ascension. Derrière les sourires et les contrats signés, Mwamba savait qu'il creusait un sillon dont il ne pourrait pas sortir indemne. Lors d'un concert à Kigali, alors qu'il saluait la foule, son regard se perdit un instant dans le vide.
Une silhouette familière semblait l'observer depuis les coulisses, son père. Mais lorsqu'il se retourna pour vérifier, il ne vit que le producteur, souriant comme toujours, les mains jointes dans un geste de satisfaction. Ce frisson qui le traversa ne le quitta pas de la nuit. Il commençait à sentir que chaque note jouée avait un prix qui n'avait pas encore été complètement payé. De retour à Goma après plusieurs mois de tournée, Mwamba trouva son père affaibli. Ses mains tremblaient légèrement, ses pas étaient plus lents. Pourtant, il affirmait que tout allait bien. Mais les yeux ne mentent pas, et ceux de son père semblaient avoir perdu une part de leur lumière. Mwamba ne put s'empêcher de remarquer que cette rechute avait coïncidé avec les semaines où il avait connu ses plus grands triomphes. Plus il montait sur scène, plus l'état de son père semblait décliner, comme si la gloire puisait directement dans la force vitale de celui qui lui avait appris à jouer. Les nuits devinrent difficiles. Mwamba se réveillait en sursaut, hanté par des cauchemars où il se retrouvait seul dans la salle du rituel, les bougies éteintes, et où une silhouette sans visage lui murmurait à l'oreille. Parfois, il se voyait sur scène, mais aucune musique ne sortait de sa guitare, seulement un silence oppressant. Chaque fois qu'il se réveillait, il lui semblait entendre la respiration lourde de son père dans la pièce voisine, comme un rappel tangible de ce lien invisible entre eux. Ce n'était plus une coïncidence, il en était sûr. La culpabilité se transforma en angoisse constante. Mwamba se mit à observer son père comme on surveille un patient fragile, comptant ses pas, écoutant ses toux. Mais il garda ses doutes pour lui, craignant qu'en parler ne confirme ce qu'il redoutait. Chaque concert devenait une victoire amère. Les applaudissements étaient plus forts, mais son père semblait toujours plus faible à son retour. Dans ces moments de solitude, il se demandait si le pacte n'avait pas été moins un échange qu'un vol. Et s'il n'était pas en train de perdre, lentement mais sûrement, la personne la plus importante de sa vie. Pour tenter de comprendre, il annula quelques dates et resta à Goma plus longtemps. Il observa un détail troublant. Lors des rares soirées où il jouait dans un petit cercle privé, son père paraissait mieux le lendemain. Mais après un grand concert public, la fatigue revenait, plus lourde. Cette découverte renforça ses soupçons. Il commença à noter les dates, à comparer les symptômes, à chercher un schéma, et tout pointait vers le même lien invisible. Le producteur, lui, continuait à envoyer de nouvelles propositions, comme si de rien n'était. Un soir, alors qu'il rentrait chez lui, Mwamba sentit un frisson le parcourir. Quelqu'un le suivait. Dans la rue sombre, il aperçut une ombre glisser derrière un mur avant de disparaître. Ce n'était pas la première fois qu'il avait cette impression. Le sentiment d'être observé devenait une présence quotidienne, pesante, presque palpable. Ce n'était plus seulement son père qui l'inquiétait, c'était ce qu'il avait invité dans sa vie le soir du rituel. Mwamba ne pouvait plus ignorer ses soupçons. Chaque victoire sur scène semblait ronger un peu plus la santé de son père, et cette coïncidence était devenue trop évidente. Alors, entre deux concerts, il commença à poser des questions. Pas directement sur le pacte, il savait que personne n'en parlerait ouvertement, mais sur l'homme en costume sombre. La réaction était presque toujours la même, un silence gêné, un changement de sujet, parfois un simple regard inquiet. Plus il cherchait, plus il se rendait compte que cet homme ne se déplaçait jamais pour rien, et que ceux qui l'avaient approché autrefois avaient disparu des radars. Un soir à Kinshasa, dans un petit bar où il se produisait incognito, un vieux guitariste reconnut le nom du producteur. J'ai joué avec deux jeunes qu'il avait pris sous son aile. Des génies. Ils remplissaient des stades. Et puis, plus rien. Pas de nouvelles, pas de corps, juste le silence. L'homme baissa les yeux, ajoutant à voix basse, « Certains disent qu'ils ont payé plus que ce qu'ils avaient promis. » Cette phrase résonna en Mwamba, comme une vérité qu'il refusait encore d'accepter. Mais l'image de son père s'effaçant peu à peu le ramenait sans cesse à cette possibilité. Il commença à éviter le producteur, à prétexter des obligations familiales ou des problèmes de santé pour refuser certains contrats. Mais l'homme ne se montrait jamais contrarié, comme s'il savait que Mwamba reviendrait tôt ou tard. Dans l'ombre, Mwamba cherchait des informations, fouillant dans les archives, écoutant les rumeurs. Chaque piste confirmant ses craintes renforçait l'idée que la seule issue possible serait de rompre le pacte. Mais comment rompre quelque chose qu'il ne comprenait pas complètement? Cette question le hantait nuit et jour. Un soir, en rentrant, il trouva son père plus faible que jamais, incapable de se lever. Assis à son chevet, Mwamba lui joua une vieille mélodie de leur enfance. Les yeux de son père s'illuminèrent un instant, mais s'éteignirent aussitôt dans une fatigue profonde. Ce fut la première fois que Mwamba pensa sérieusement, il faut que ça s'arrête. Mais il savait aussi qu'en défiant celui avec qui il avait signé, il ne jouerait plus seulement contre le destin, mais contre quelque chose de bien plus grand que lui. Le rendez-vous eut lieu dans un hôtel luxueux du centre-ville de Goma. Le producteur l'avait invité sous prétexte de discuter d'une tournée africaine.
Lorsque Mwamba entra dans le hall, il trouva l'homme assis seul à une table, une tasse de café devant lui, le regard fixé sur l'entrée comme s'il l'attendait depuis des heures. L'atmosphère était tendue, mais Mwamba s'efforça de sourire. Il avait décidé de sonder le producteur, de chercher à comprendre jusqu'où il pouvait aller sans révéler ses soupçons. Ce soir, ce ne serait pas un simple échange de paroles, mais une danse silencieuse autour de la vérité. Ils parlèrent de musique, de contrats, de nouveaux marchés à conquérir. Puis, Mwamba glissa une phrase anodine. Certains disent que les grands succès ont toujours un prix. Vous y croyez? Le producteur posa sa tasse, un sourire fin aux lèvres. Tout a un prix, Mwamba. La question, c'est si tu es prêt à continuer à le payer. Son ton était amical, mais ses yeux brillaient d'une lueur qui n'avait rien de bienveillant. Il ajouta, comme en passant, les artistes qui hésitent finissent par regretter. Ou disparaître. Mwamba sentit un frisson lui parcourir l'échine. Il comprit que le producteur savait qu'il doutait. L'homme ne cherchait pas à le rassurer, mais à le rappeler à l'ordre, subtilement. Mwamba pensa à son père, désormais presque muet, incapable de parler plus de quelques mots sans s'épuiser. Chaque silence de son père pesait comme un reproche muet. Et maintenant, face à ce sourire calculé, il comprenait que son choix devait être imminent. Continuer à nourrir ce pacte ou le briser, peu importe le prix. L'idée même de rompre le lien semblait dangereuse, mais rester le tuait à petit feu. Il décida de ne rien montrer. « Je suis prêt à payer ce qu'il faut », répondit-il avec un calme fin, observant la réaction de l'homme. Le producteur sembla satisfait, hochant la tête avant de changer de sujet. Mais dans son esprit, Mwamba préparait un autre plan, trouver comment couper ce lien sans se perdre lui-même. Ce soir-là, il promit à son père, silencieusement, de mettre fin à ce marché, même si cela signifiait tout perdre. Mais pour agir, il devait encore comprendre le vrai cœur de ce pacte, et il savait que le temps lui était compté. En quittant l'hôtel, il sentit à nouveau cette sensation d'être suivi. Dans la rue, l'ombre d'un homme se glissa entre deux bâtiments, disparaissant avant qu'il puisse la reconnaître. En rentrant chez lui, il trouva son père endormi, la guitare posée contre sa poitrine comme un dernier rempart. Mwamba s'assit à ses côtés, écouta sa respiration lente, et comprit qu'il devait agir bientôt. Le moment du choix approchait, et il ne pourrait pas reculer. La nuit était lourde, étouffante, comme si Goma retenait son souffle. Mwamba marchait seul vers le vieux bâtiment en pierre, ses pas résonnant sur la boue séchée. Son père, alité, respirait difficilement, chaque souffle semblant être le dernier. Dans sa poche, il serrait la plume du rituel, son métal froid mordant sa paume. Ce soir, il devait choisir, prolonger sa gloire et retarder l'inévitable, ou tout abandonner en espérant sauver son père. Mais au fond, il savait qu'un pacte comme celui-ci ne se rompait pas sans briser quelque chose, et que parfois, ce qui se brise ne se répare jamais. En franchissant la porte, il retrouva la pièce circulaire, les mêmes bougies, la même table. Le producteur, assis dans l'ombre, lui tendit un nouveau parchemin. Signe, et ton père vivra encore, quelques années. Refuse, et il partira cette nuit. Les mots étaient glacials, précis, sans promesse de retour. Mwamba sentit son souffle se bloquer. C'était plus qu'un choix, c'était une condamnation annoncée. Ses doigts tremblaient au-dessus du papier. La plume semblait peser une tonne. Autour de lui, les ombres dansaient, comme si elles se réjouissaient déjà du verdict. Les images défilèrent, son père riant sous le soleil couchant, leurs duos improvisés, les longues marches dans les rues de Goma, puis son père amaigri, silencieux, le regard perdu. Mwamba comprit que, même s'il signait, il ne ferait que retarder la fin, en échange d'une dette encore plus lourde. Mais refuser, c'était couper le fil, définitivement. Une colère sourde monta en lui, mêlée à une tristesse écrasante. Était-ce cela, la vraie nature du pacte? Offrir une gloire brillante, mais en la nourrissant des vies qui comptaient le plus. Il laissa tomber la plume sur la table. Non. Ce mot claqua dans l'air comme une corde qui se rompt. Le producteur le fixa, un sourire froid aux lèvres. Les flammes vacillèrent, puis s'éteignirent tout à la fois, plongeant la pièce dans l'obscurité totale. Un frisson glacial traversa Mwamba. L'instant suivant, l'homme disparut, comme avalé par la nuit. Mwamba sortit en courant, le cœur battant, sentant qu'un poids immense venait de quitter ses épaules, mais aussi que quelque chose de terrible venait de se produire. Lorsqu'il rentra, il trouva la chambre plongée dans un silence irréel. Son père était là, immobile, la guitare posée contre lui. Mwamba s'approcha, chercha un souffle, un battement aurien. Ses mains se mirent à trembler tandis qu'il comprenait que le choix était fait, mais que le prix avait été payé d'une manière définitive. Il s'assit à côté du corps, les yeux fixés sur la guitare.
La gloire n'avait plus de sens. Et maintenant, il ne lui restait plus que le vide. Le lendemain matin, la nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans Goma. Le père de Mwamba était mort dans son sommeil. Dans les ruelles étroites, on murmurait la tristesse et la compassion, mais aussi la curiosité. Comment un homme qui semblait récemment se rétablir avait-il pu partir si vite? Mwamba, lui, restait cloîtré chez lui, assis devant la guitare de son père, incapable de jouer. Les félicitations, les invitations à des concerts, les promesses de contrat, tout semblait fade, dénué de sens. Il avait encore la gloire, mais désormais, il n'avait plus personne avec qui la partager. Le producteur ne réapparut pas. Aucun appel, aucun message. Comme si la rupture avait effacé leur lien, mais laissé derrière elle un vide impossible à combler. Les médias, eux, ne s'intéressaient qu'à ses performances, à sa prochaine tournée. Dans les interviews, il répondait mécaniquement, évitant soigneusement toute question sur sa vie personnelle. Mais chaque fois qu'il montait sur scène, il sentait l'absence, cette chaise vide au fond de la salle où son père s'asseyait autrefois. Le bruit des applaudissements résonnait différemment, comme un écho creux dans une pièce sans mur. Les nuits étaient les pires. Mwamba rêvait de son père, assis sur le perron, lui tendant la guitare avec un sourire apaisant. Mais au moment de jouer, les cordes se brisaient toujours, laissant un silence absolu. Il se réveillait en sueur, avec cette impression que la musique ne lui appartenait plus. La solitude se refermait sur lui comme un étau. Il avait tout ce que beaucoup d'artistes rêvaient d'avoir, argent, renommée, influence, mais rien de cela ne compensait l'absence de la seule voix qu'il avait guidée depuis l'enfance. Peu à peu, il refusa les grandes tournées et les contrats internationaux. Il se mit à jouer uniquement dans de petites salles, parfois gratuitement, pour des publics modestes. Ses concerts avaient une autre saveur, plus intime, presque confessionnelle. Chaque chanson était comme une lettre adressée à son père. Il dépensa une partie de sa fortune pour créer un petit centre musical à Goma, dédié aux jeunes artistes sans moyens. C'était sa façon de transformer la douleur en quelque chose de vivant, même si rien ne pourrait vraiment apaiser la perte. Un soir, alors que le soleil se couchait derrière les collines, Mwamba s'assit seul sur le perron de la maison qu'il avait rachetée. Il prit la guitare de son père et joua doucement la première chanson qu'il avait apprise. Le vent emporta les notes dans la ville, et pendant un instant, il crut sentir une présence à ses côtés. Il ne regarda pas, préférant garder cette sensation intacte. La gloire était devenue secondaire. Ce qui comptait désormais, c'était de continuer à jouer, pour lui, pour Goma, et pour l'ombre silencieuse qu'il écoutait peut-être encore. La gloire avait été rapide, fulgurante, et éphémère. Mwamba savait désormais qu'aucune lumière de projecteur ne pouvait effacer l'ombre laissée par la perte. Dans les rues de Goma, on continuait à prononcer son nom avec admiration, mais aussi avec une nuance de mélancolie, comme si chacun pressentait qu'il portait un poids invisible. Il avait refusé de renouveler le pacte, briser le lien qui alimentait sa carrière. En échange, il avait perdu la personne pour laquelle il avait commencé à jouer. Cette vérité, il ne la partagea jamais, mais elle s'imprimait dans chaque note qu'il faisait résonner. Ses chansons n'étaient plus des démonstrations de virtuosité. Elles étaient devenues des prières, des murmures adressés à celui qui ne reviendrait pas. La maison rachetée devint un refuge pour les jeunes musiciens. Ils venaient avec leur guitare cabossée, leur voix timide, et Mwamba les écoutait, leur rappelant les mots de son père, « Joue avec ton cœur, pas avec tes mains ». Certains soirs, ils restaient seuls après leur départ, assis sur le perron, jouant pour personne, ou peut-être pour quelqu'un. Les rumeurs sur le producteur continuaient à circuler dans le milieu musical, mais Mwamba ne chercha plus à les suivre. Il avait compris que ce genre de marché n'offrait pas de véritable victoire. On ne gagne jamais en vendant ce qu'on ne peut pas racheter. Son visage apparaissait encore parfois sur des affiches oubliées, vestiges d'une époque où il croyait que la musique et la gloire étaient synonymes. Mais aujourd'hui, il savait que la vraie force de la musique résidait dans ce qu'elle laissait derrière elle. Un souvenir, une émotion, un lien indestructible entre deux âmes. Et chaque fois qu'il posait les doigts sur les cordes, il se souvenait que, même dans le silence, son père était toujours là. Invisible, mais présent.